Yes-k i tella tudert. Attan dagi gar-aneɣ, attan deg-k. D kemm ay tella taṣebḥit-agi. S wawal-ik ay tella. Yes-k yella kulci. Yes-k i tella tudert. S yes-k ay Ameɣlal. Talsa s wawal-ik ay tella. Amdan i txelqeḍ seg wakal, tessufɣeḍ-d agdud si lqaɛa. Tamusni d lefhama tefkiḍ-asen, ɣas akken ɛuṣan awal-ik. Amdan i txelqeḍ seg wakal, tessufɣeḍ-d agdud si lqaɛa. Tamusni d lefhama tefkiḍ-asen, ɣas akken ɛuṣan awal-ik. Yes-k yella kulci. Yes-k i tella tudert. S yes-k ay Ameɣlal. Talsa s wawal-ik ay tella. Yes-k, yes-k yella kulci. Yes-k i tella tudert. S yes-k ay Ameɣlal. Talsa s wawal-ik ay tella. Afus-ik yellan d leɛnaya, yettḥarab yal ass fell-asen. Tamuɣli-k tezga ɣer ɣur-sen. Lexṣaṣ ur ten-teǧǧiḍ ara. Di lexṣaṣ ur ten-teǧǧiḍ ara. Afus-ik yellan d leɛnaya. Alléluia. Yettḥarab yal ass fell-asen. Tamuɣli-k tezga ɣer ɣur-sen. Di lexṣaṣ ur ten-teǧǧiḍ ara. Yes-k yella kulci. Yes-k i tella tudert. S yes-k ay Ameɣlal. Talsa s wawal-ik ay tella. Yes-k yella kulci. Alléluia. Yes-k i tella tudert. S yes-k ay Ameɣlal. Talsa s wawal-ik ay tella. Imdanen ddnub iɣumm-iten. Tteddun am wid ur nesɛi iẓri. Ass-a leslak di mmi-k i t-id-tefkiḍ. Ɣef umidag kulci yettwakmel. Imdanen ddnub iɣumm-iten. Tteddun am wid ur nesɛi iẓri. Ass-a leslak di mmi-k i t-id-tefkiḍ. Ɣef umidag. Ɣef umidag. Alléluia. Kulci yettwakmel. Yes-k yella kulci. Ad d-ners lexbar taṣebḥit-agi. Yes-k i yella kulci. S yes-k i yella kullec. S yes-k ay Ameɣlal. d-nerr s lexbar belli d netta i ixelqen kulci s wawal-is, s lqesd-ines, d wayen akk i ihegga. Ulac ayen yeffɣen afus-is. Talsa s wawal-ik ay tella. Akken ma nella ad s-nerr tajmilt i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad s-nini tanemmirt ay Ameɣlal, alammi d ṣṣeḥ, kulci yis-k i yella. Kulci yis-k i yettwaxleq, s wawal-ik i txelqeḍ kulci. A Baba Ṛebbi, d lebɣi-inek i yellan, d lebɣi-inek ara yilin, d lebɣi-inek ara yenkemmlen, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Tzemreḍ i kulci, ulac ayen i k-yeffɣen afus. Kulci gar ifassen-ik ay yella. Kulci, a Baba Ṛebbi, d kečč i t-isedduyen. A Baba Ṛebbi, acebbub-nneɣ tḥesbeḍ-ten, a Sidi Ṛebbi. Ur yezmir ara ad d-yeḍru lḥaǧa di lqaɛa, wala deg igenwan, mebla ma tqesdeḍ. Ɣef wayagi ad d-nini taṣebḥit-agi, kullec ad yeddu ɣer wayen ilhan. Kullec ad yeffeɣ ɣer wayen ilhan. Kullec ad yessufeɣ, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ɣer wayen ilhan. S tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, mačči s tezmert-nneɣ. Lameɛna yis-k, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, kullec yella, i kullec ad d-yili deg-neɣ gar-aneɣ. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yini kulli amin. Alléluia, akka ad d-yili, amin. Ayen yellan yella yis, ayen i ilaqen ad d-yili, ad d-yili s yis. Ulac ayen yeffɣen ufus n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, xas kkes aɣbel, xas kkes aɣilif, fell-as ttkel, netta yezmer i kulci. Yusa-d lmelk n Ṛebbi ar Meryem, d taqsiṭ i tessnem irkelli, yenna-yas: "Freḥ a Meryem, imi tufiḍ lemzeyya n Ṛebbi, tella leɛnaya fell-am." Yessefhem-as-d, yenna-yas ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, et cetera. Mais tefka-yas yiwen usteqsi. Asteqsi-agi yella daxel-is, wala ma akken, mais c'est pas logique, c'est impossible. Amek ara d-yeḍru wayagi, alammi nekkini ur zwiǧeɣ ara, ur ssineɣ ḥetta d argaz? Lmeɛna-ines, ilaq urgaz, bien sûr. Mačči ur tessin ara parce que texḍeb. Twaxḍeb. D acu i s-d-yerra lmelk-nni? Di Linǧil n Luqa, deg yixef amezwaru, di tseddart tis 35, l'ange lui répondit: "Le Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu." Mais d acu d axemmem ad kkseɣ dagi? Ṛṛuḥ Lqudus, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d win akken i d-yeḥyan Yasuɛ Lmasiḥ si gar lmeytin, d win i yellan deg-k, d win i yellan deg-m, d win i yellan deg-i, d netta i yellan gar-aneɣ taṣebḥit-agi, d netta ay ixedmen, d netta ad d-yerren, mačči kan i tiririt, mi ara yessenkmalen ayen akka ad d-yerr di tudert-ik, di tudert-iw. Ayen akken i tettwaliḍ d lmuḥal, ayen akken i tettwaliḍ d awezɣi, amin, yuklal ad s-nwet afus. Ayen akken i nettwali s tmuɣli-nneɣ nekni, impossible. Iruḥ lḥal, c'est bon. Dayen iɛedda lweqt, dayen c'est trop tard. Ṛebbi ad d-yeqqar taṣebḥit-agi, tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus yellan deg-neɣ gar-aneɣ, s yis ara yessenkmal lumuṛ ara ɣ-iswehmen même. D lumuṛ anda ad nferreǧ d aferreǧ, umbeɛd ad neɛḍem kan, wa nerr tajmilt i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, dans tous les domaines, di yal tiqernit n tudert-nneɣ, di l'église, di tmurt-nneɣ, deg uxxam-ik, di ṣṣeḥḥa-inek, di cci-inek, di mkul tiqernit n tudert-inek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin ya Ṛebb.